الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin, le Créateur suprême, alhamdulillah, par sa permision e so lord, alhamdulillah, nou pe retrouv nou ce soir apre la Salatul Isha pou nou sesion kestion-repons depi board Ifta Al-Huda wan Nour, sesion nimero 41. Alor, san pli tarde, nou pas a nou premie kestion. Kestion nimero 1. Assalamu alaikum, Sheikh. Imam masjid kot mwa pe fer doua ler Maghrib e Isha akoz COVID-19, li korek sa oubien non? Alor, seki nou bizin kone, sa aksion la, fer doua qunut dan salat, li kone kom qunut an-nawazil. Sa aksion ki sa imam la pe fer, li kone kom qunut an-nawazil. E lakestion ki se poz, se kan e dan ki bann ka li permisib pou fer qunut an-nawazil, e kisannla ki sipoze deside kan pou fer qunut an-nawazil? Se dan sa fason la ki nou sipoze poz sa kestion la. Setadir, kan fer qunut an-nawazil, dan ki bann ka, dan bann sirkonstans ki fer, e kisannla ki lezifer sa kiksoz la, kisannla ki donn permisibilite pou fer sa kiksoz la. Sheikh Salih Al-Fawzan, hafidahullahu ta'ala, li dir, lexanp de bann nawazil ki nou fer qunut, setadir pou bann problem ki sirzir, ki aparet, sa apel sa bann nawazil, enn kiksoz ki aparet nouvo. Alor, li donn bann lexanp pou ki bann nawazil ki nou fer qunut. Li dir kan ena enn lennmi ki finn anserkle bann mizilman. Setadir ena enn latak de lapar de bann lennmi pe atak bann mizilman, ena enn lager. Alor sa se enn parmi bann ka, ouswa dan enn sitiasion kot nou fer qunut an-nawazil. Oubien enn difikilte, enn maler finn frap lakominote, oubien enn lepidemi ot ki taoun. Ninport ki lepidemi, apar taoun, nou pa fer qunut pou taoun parski sa finn arive dan lepok de bann sahaba, kouma li pou vini, inshallah, pli devan, e zot pa finn fer qunut pou taoun. Alor, nou fer qunut kan ena enn lennmi ki pe fer ditour a bann mizilman, ou enn maladi ki pe propaze, apar taoun, dan maladi, ena enn kategori de maladi ki apel taoun. Taoun sorti ladan, parski ena prev ki kan finn ena taoun, bann sahaba pa finn fer qunut an-nawazil. Me sa, li bizin bazan lor enn fatwa de bann ki dign pou donn fatwa. Sa, li bizin sorti, bizin kikenn, enn instans ki dign de konfians, li emet enn fatwa, lerla ki bann mizilman fer qunut an-nawazil normalman. Sa se parol de Sheikh Salih Al-Fawzan. Sheikh Ibn Baz, li dir, li permisib pou demann doua dan salat obligatwar kan ena enn sitiasion, setadir ena enn problem, nou pe fer fas a enn lepidemi, peu importe, alor li permisib pou fer doua dan salat, me lev lame, kom qunut, kouma nou fer dan salatul witr, lev lame pou demann doua, dan bann salat obligatwar, kan pa ena okenn rezon valab pou sa, sa li napa dapre sunna. Sa li napa dapre sunna. Sheikh Salih Al-Uthaymin, li dir, Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li dir, lopinion predominan, se li permisib pou fer qunut dan tou le sink salat obligatwar. Fajr, Zohar, Asar, Maghrib, Isha, li permisib pou fer, me li meyer dan salat Fajr e Maghrib. Si nou ena pou fer qunut an-nawazil, setadir nou fer qunut parey kouma nou fer dan witr, kan ena enn problem, meyer nou fer li dan salat Fajr oubien salat Maghrib. E seki meyer, se fer li dan salat Fajr. Sa pli meyer ankor. Answit, fer Fajr e Maghrib. Sorry, se Sheikh Sulaiman Al-Ruhaili so parol. Alor, li dir lopinion predominan, li permisib pou fer qunut dan tou le sink salat. Fajr, Zohar, Asar, Maghrib e Isha. Me li meyer dan salat Fajr e Maghrib. Sa de la, meyer. Answit, seki pli meyer, se fer li dan salat Fajr. Answit, Fajr e Maghrib. E an dernie pozision, nou fer li dan tou le sink salat obligatwar. Alor, se enn lord prioriter, kouma nou fer salat, qunut an-nawazil dan bann salat, se dan sa lord la. Sa masala la, li enn parmi bann masala ki ena lintere zeneral de bann mizilman e nou kapav konpar li avek jihad. Setadir, parey kouma jihad, se pa tou dimoun dan kwin lari ki pran bann desizion konsernan jihad, al fer jihad oubien non. Alor, qunut an-nawazil, li tom dan kategori bann masail ki pran mem regleman kouma jihad. Setadir, ena enn instans, ena enn lotorite ki deside kan pou fer jihad, e koumsa mem ena enn lotorite, ena enn instans ki deside kan pou fer qunut an-nawazil. Alor, sa li retourn o gouverner. Me inshallah, petet zot tou pou dir, me kot nou, nou pena gouverner, li pou vini, inshallah taala. Alor, se le gouverner ki fer qunut. Setadir, li donn lord, li mem li fer qunut, le gouverner, sef de bann mizilman, ouswa li donn lord oubien bann gouverner donn zot lotorite a bann linstans pou fer qunut an-nawazil. Alor sa se an se ki konsern bann sirkonstans e bann ka kot nou fer qunut an-nawazil. E nou rezim sa kestion la, so repons, dan le parol swivan de Sheikh Abdul Aziz Al-Rais, li dir, li finn et kestione konsernan kouma sa frer la pe dir, la, valer di zour, kot nou, se coronavirus ki pe fer laktialite. Alor, boukou bann masjid, nou pa dir boukou, ena sertin bann masjid ki finn pran labitid pou fer qunut an-nawazil dan bann salat. Setadir, a enn moman done, zot lev lame, imam dimann dwa e zot tou fer amin par deryer. Alor, eski li korek la, nou pe fer aplik li pou corona? Alor, kouma nou finn konstate dan repons de bann oulama, qunut an-nawazil, ena bann ka, bann sirkonstans, pou bann problem spesifik ki nou fer. Nou fer li pou bann maladi, pou bann lepidemi, ot ke taoun, ot ke corona. Parski corona, kouma nou deza reponn nou la, bann oulama inn konsider li kom taoun. Kifer? Alor, si nou get Sheikh Abdul Aziz Al-Rais ki li dir, li dir, kan li finn et kestione konsernan corona, eski fer qunut nazila pou li, kouma sa frer la pe dir, dan Maghrib e Isha, imam pe lev lame, pe demann dwa akoz corona. Alor, li dir, nou demann Allah pou anlev de bann mizilman sa epidemi la e sa e so sanblab. Nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala ki li anlev de bann mizilman sa epidemi la e so sanblab. Bann sahaba ti et touse par taoun Amawas, enn lepidemi dan lepok de bann sahaba e sirtou dan lepok de Omar ibn al-Khattab, e li finn tous enn gran lamas, setadir li pa'nn tous enn sertin dimoun ouswa enn sertin group, li finn tous enn gran lamas. E taoun, ki vedir taoun? Se enn malad ki tous lapopilasion, enn gran lamas de lapopilasion, e le to de mortalite li vinn tre eleve. Setadir boukou dimoun perdi lavi par sa maladi la. Sa apel enn taoun. Sa apel enn taoun. E ti ena taoun Amawas dan lepok de bann sahaba, dan lepok de Omar ibn al-Khattab, zot ti touse par enn lepidemi ki ti kone kom taoun Amawas. Alor, zot pa ti fer qunut nazila. Alor, par sa nou konpran ki qunut nazila, li pa lezifere pou bann malad e bann lepidemi kouma corona, e parski li tom sou kategori, kouma sa apel, taoun, e parski li enn maladi ki li tous enn gran lamas e ena enn to de mortalite ki tre eleve. Alor, sa se lopinion ki pli korek an se ki konsern corona. Nou napa fer qunut an-nawazil parski pena nanye ki raporte, e dayer, taoun Amawas, kan ti ena sa taoun la, bann sahaba pa ti fer qunut an-nawazil. E lakestion ki res a poze, be ki nou bizin fer? Alor, Sheikh Ibn Baz, li dir ou, lefe ki corona, e bann oulama ki ankor vivan, dir ou, lefe ki corona se enn taoun, e li pa rekomande pou fer qunut nazila pou taoun, alor dan tou nou bann salat, demann dwa dan nou bann sajda, e bann moman ki li rekomande pou demann dwa dan salat, demann dwa dan sa bann moman la, kouma dan sajda, ant de sajda, kouma dan sajda, e ant de sajda osi, sertin oulama finn permet li pou demann dwa, e avan nou terminn nou salat. Alor, demann dwa dan sa bann ler la, dan sa bann moman la, pou Allah subhanahu wa ta'ala li anlev de nou, bann mizilman, e lapopilasion an zeneral, e nou pei, Lil Moris an antie, ki Allah subhanahu wa ta'ala li anlev sa maladi la. Me kanta fer nawazil, fer qunut an-nawazil, parey kouma dan salatul witr, sa li napa lezifere, sa li napa permisib. Kestion nimero 2. Assalamu alaikum. Mo abitie met delwil dan mo latet lakoz migrenn. Eski mo woudou konte si ena delwil dan mo latet, ouswa mo oblize lav mo latet pou fer woudou? Setadir, sa frer la pe dir, li met delwil dan so latet akoz so problem migrenn, e kan li al fer woudou, kouma nou konn tre bien, enn parmi bann pilie dan woudou, se fer masa latet. Alor, eski so woudou konte si ena delwil lor so latet, ouswa li bizin anlev sa delwil la, ler la fer woudou? Alor, Sheikh Saleh Al-Fawzan, hafizahullah ta'ala, li dir, met delwil dan latet, li pa anpes delo tous lapo. Setadir, si ena delwil dan mo latet, li pa anpes delo pou ariv ziska mo lapo. Pa ena okenn problem si li fer woudou e ena delwil dan so latet. Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, rahimahullah ta'ala, li dir, pa ena okenn problem si li fer masa e ena delwil lor so latet. Sheikh Uthaymin, li dir, delwil, li pa konsidere kom enn kiksoz ki anpes delo tous seve. Delwil, li pa enn kiksoz ki anpes delo tous seve, eksepte si li finn fer enn lepeser. E sa bout la, li tre inportan. Si sa delwil ki mo finn mete la, linn fer enn lamas lor mo latet, lor mo seve plito, linn fer enn lepeser, hein, alor, la, li vinn enn baryer, alor bizin anlev li, parski li napa pou tous mo seve. Alor, si li pa fer lepeser, pena okenn problem. Alor, nou bizin gete sa delwil la, si linn fer enn lepeser lor mo seve, mo pou oblize anlev li. Si li pa'nn fer enn lepeser, mo kapav fer masa lor mo seve, pena okenn problem. Kestion nimero 3, salam aleykoum. E ou kone mo met laparey zorey, mo'nn gagn laparey zorey, me a sak fwa mo bizin tire pou fer woudou, eski mo kapav fini fer woudou, lerla mo met li, lerla, kan mo refer woudou, nek mo fer masa mo zorey, seki ena laparey la? Jazakallahu khairan. Sa ser la, oubien sa frer la, pe poz kestion, li ena laparey zorey dan so zorey, e nou konn tre bien, kan nou fer woudou, nou bizin fer masa nou zorey, lexteryer e interyer nou zorey. Alor sa ser la pe dir, eski li kapav fini fer woudou, li met so laparey zorey, answit kan li ena pou refer woudou, e lefe ki li bizin re-anlev laparey la, li pa anlev laparey la, li fer masa lor laparey zorey la, eski li korek oubien non sa? Alor, pou reponn a sa kestion la, nou dir, masa zorey, eswiy zorey, kouma nou dir masa, li form parti de masa latet. Ena enn resi kom swit, "Al-udhunani min ar-ra'si." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ladan, masa de de zorey, li form parti de masa latet. Setadir kan nou dir fer masa latet, li anglob zorey osi ladan, bazan lor sa hadis la. Me bann savan finn diverze an seki konsern lotantisite de sa hadis la. Alor, sertin savan finn konsider li kom enn hadis akseptab, e sertin finn konsider li kom enn hadis ki feb, ki napa akseptab, kouma Al-Imam An-Nawawi e ankor. Me Sheikh Al-Albani e ankor bann oulama finn kategoriz li akseptab dan plizier bann liv, e osi nou gagn Sheikh Abdullah Al-Ubailan ki li abit dan Larabi Saoudit. Alor, li osi li dir ki sa hadis la, li ena enn sanad ki, avek plizier bann sanad, sa hadis la, li vinn dan kategori akseptab. Alor, la kestion ki se poz, eski masa zorey li obligatwar? Sa kestion la ki nou bizin poze. Si nou kone masa zorey li obligatwar oubien non, lerla nou pou kone eski si fer masa lor laparey zorey la, li pou fer enn lefe lor nou woudou oubien non. Alor, nou dir, eski masa zorey li obligatwar? Alor, bann ki finn konsider sa hadis la kom otantik, zot dir ki masa zorey li obligatwar. E bann ki pa finn konsider li kom otantik, zot dir masa zorey li napa obligatwar. Al-Imam An-Nawawi li dir, Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir At-Tabari finn dir dan so liv Ikhtilaful Fuqaha, finn ena ijma, konsansis lor lefe ki selwi ki finn deles masa de so de zorey, so woudou li valid. Alor, ena enn diverzans an seki konsern masa zorey. Ena enn hadis, zot diverze konsernan hadis la, enn sertin bann oulama dir li otantik. Enn deziem group de bann oulama dir li pa otantik. Bann ki dir li otantik, zot dir masa zorey li obligatwar. Bann ki dir ki li napa otantik, zot dir masa zorey li napa obligatwar. Selwi ki finn kit li, so woudou pou konte, kouma Imam Abu Ja'far At-Tabari li pe dir. Alor, sa an seki konsern masa zorey. Me selman, kan nou pou get bann lezot hadis, nou pou trouve ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer masa zorey. Alor, nou kapav dir, minimum kiksoz ki nou kapav dir ladan, li enn sunna ki forteman rekomande. E nou napa oubliye, sertin oulama dir ou ki li obligatwar. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer masa zorey, raporte par Abdullah ibn Amr, li dir, answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer masa de so latet, li finn fer so de lindex, sa, rant dan so zorey andan, e li finn fer masa lexteryer de so zorey avek so de pous, par deryer koumsa, li pas li, e linteryer de so zorey avek so lindex. Donk, linteryer zorey, li trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer masa avek so de lindex, kler, e avek so pous, li fer lexteryer zorey, setadir deryer zorey. Hadis ki trouv dan Abu Daoud. Raporte par Ibn Abbas, li dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer masa so latet e so de zorey, zot linteryer e zot lexteryer e zot linteryer, hadis trouv dan Sunan At-Tirmidhi. E ena enn lot hadis ki raporte par Ibn Abi Mulaika, li dir, answit Othman finn met so lame dan le resipian, li tranp so lame dan resipian delo, li finn pran delo e li finn fer masa de so latet e so de zorey, li finn lav zot linteryer e zot lexteryer, e enn sel fwa. Alor, tou sa bann hadis la pe montre nou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer masa zorey e li ti pe Li ansegn so bann sahaba osi pou fer masaz zorey avek lindex, an servan lindex pou linteryer nou zorey e an servan nou de pous pou lexteryer nou zorey. Alor, nou kapav dir, bazan lor sa bann text la, nou pe konstate ki Leprofet pa ti pe deles masaz zorey. Alor, fer masaz lor zorey, nou kapav konsider li kouma enn sunna, nou kapav dir forteman rekomande di Profet sallallahu alayhi wa sallam, e tan posib pou nou sorti dan sa khilaf la, pou nou sorti dan sa diverzans la, atansion, li obligatwar, bann ki konsider hadis la obligatwar, atansion, li obligatwar. Alor, pou sorti dan sa khilaf la, nou dir, kouma nou dir, pou sorti dan, pou to be on the safe side, nou bizin fer zefor pou nou prezerv sa sunna ki apel fer masaz zorey. Kanta selwi ki servi laparey zorey, alor li tro sinp. Si li fasil pou anlev li a sak fwa ki fer woudou, li pa enn difikilte pou anlev laparey la, parski enn fwa ki plase sa, ena zot regle li, et cetera, et cetera. Si li fasil pou anleve, alor nou dir lapersonn, kan li fer masaz latet, li fer masaz zorey. Me si li enn difikilte, alor lerla li kit linteryer de so zorey e li fer zis lexteryer de so zorey, bazan lor hadis, bazan lor ayat Koran kot Allah dir, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah pa inpoz lor enn nafs exsepte seki dan so kapasite. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Per Allah subhanahu wa ta'ala kantite ki zot kapav, setadir kan ena enn difikilte, alor per Allah kantite zot kapav. Ki ve dir sa? Per Allah kantite zot kapav. Par exanp, e nou an plin peryod ivernal, e liver pe tap plin, e pe fer enn freser, kouma dir, extrem, atros. Alor, la, nou pa pe kapav servi delo, e pena nanye kapav bouy sa delo la. La, nou, "Fattaqullaha mastata'tum." Nou fer masah, nou fer tayammum, sorry, nou fer tayammum. Alor, sa apel "Fattaqullaha mastata'tum." La, ena laparey zorey dan mo zorey, si li enn difikilte pou anlev li, alor mo fer masaz zorey, selman zis lexteryer. Si li napa enn difikilte pou anlev li, alhamdulillah, mo anlev li, mo fer mo masaz zorey, linteryer, lexteryer, mo remet mo laparey zorey. Kestion nimero 4, assalamu alaykoum. E mo ena enn sousi. Mo paran inn kit zot lamezon Moris e inn imigre ayer. So lakaz la inn res ferme pou boukou letan. Zot inn donn mwa laresponsabilite pou al zet enn koudey e fer va-et-vient. Ki ou konsey mwa, o Oustaz? Alor, sa ser la oubien sa frer la pe poz enn kestion, pe demande, e so paran finn imigre, zot inn kit pei, zot inn ale, zot inn al exteryer, e zot ena enn lakaz dan Moris, e laresponsabilite pou al pran sa lakaz la kont, e lor sa dimoun la, e sa lakaz la finn res ferme pou lontan, alor laresponsabilite lor li pou al zet enn koudey, fer va-et-vient, ki ou konsey mwa, Oustaz? Alor, kone, kom repons nou dir, parmi bann plas ki Shaytan e bann move djinn kontan, se enn lakaz dan lekel pena zikrullah. Sa nimero 1. Shaytan, li kontan enn lakaz ki pena zikrullah. Li abite oubien non, li kontan enn lakaz ki pena zikrullah. Akoz sa ki Leprofet, alayhi salatu wassalam, finn ansegn nou, kan nou rant dan nou lakaz, nou dir bismillah, nou ferm laport. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, enn laport ki inn dir bismillah, inn ferme, Shaytan pa kapav ouver li. Shaytan pa koste avek sa lakaz la. E dayer, zot dir, sa lakaz la, inn dir bismillah, inn ferm laport, inn dir bismillah, inn manze, inn dir bismillah, inn bwar. Nou ale depi la, pena refiz pou zot, se pena plas pou reste, e pena manze, pena bwar. Alor sa hadis la, li ase explisit, li ase kler pou konpran ki Shaytan, li kontan enn lakaz ki pena zikrullah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn personn rant so lakaz e li fer zikrullah o moman ki li rantre e o moman ki li manze, setadir o moman ki li rantre, li fer bismillah, li ferme, e o moman ki li manze, li dir bismillah, e li manze, Shaytan dir a bann lezot shaytan ki siyonn bann rezion, ki siyonn bann lari, pou gete dan ki lakaz zot kapav penetre. Alor, Shaytan, sef la, li dir a bann lezot shaytan, ouswa enn parmi dir a bann lezot shaytan, pa ena plas pou zot pas lanwit e pa ena plas pou zot dine isi. Alor, me si li rant so lakaz san pans Allah, o moman ki li pe rantre, Shaytan dir, zot finn gagn enn plas pou pas lanwit, e si li pa pans Allah o moman ki li manze, Shaytan dir, zot finn gagn plas pou pas lanwit, e zot finn gagn plas pou dine osi. Alor sa hadis la, laprev dedan, Shaytan li kontan bann lakaz ki pena zikrullah. Aster lakaz la li abandone, pena personn ki res ladan. Pena dout, Shaytan li kontan bann lakaz ki li pou fer nik dan bann lakaz parey, parski li inabite e pa pou ena zikrullah, pa pou ena salat, pa pou ena tilawat al-Quran dan sa kalite lakaz la. E osi Shaytan li kontan enn lakaz dan lekel ena bann lili anplis. Sa, Plizier fwa nou finn atir latansion de nou bann frer, nou bann ser lor la. Alor, tan kapav, pa les ena lili anplis dan nou lakaz. Setadir lili ki pa servi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn matla, setadir enn lili pou misie la, e enn matla, enn lili pou so madam, e le trwaziem pou le ot, linvite, setadir, li ena enn lili pou li, enn lili pou so madam. Normalman, de nos jours, misie, madam dormi lor enn sel lili, me selman, lontan li ti koumsa, enn lili pou madam, enn lili pou misie, enn lili pou ot, setadir lafami ki pou vinn kot ou, li gagn lili pou reste, e li dir katriem la, setadir apre trwaziem, seki anplis la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, li pou sheytan. Donk, enn lakaz ki inn abandone, so bann okipan inn imigre, inn al alexteryer, alor tou lili lib. Tou lili lib. Lakaz la mem lib. Pena zikrullah, pena tilawatul Quran ladan, pena dout, sheytan, li fer nik dan sa bann lakaz parey. Alor, donk, enn lakaz ki res ferme pou boukou letan, ena enn gran posibilite ki bann move djinn e bann sheytan vinn abit ladan. E sa, se enn kiksoz ki finn eksperimante, finn konstate, finn trouve ki enn lakaz, kan li abandone, se sheytan ki fer nik dan sa lakaz la. Alor, pou anpes sa, pou anpes sa kiksoz la arive, sirtou ki ou paran finn konfie ou sa responsabilite la, li bon ki ou al zet enn koudey detanzantan e ou fer va-et-vient laba, e li bon ki ou al pas letan laba, ou reste enn afwa, ou fer zikrullah, ou fer lektir Quran, Soura Al-Baqara, e ou fer swalat dan sa lakaz la, e osi ou donn azan. Donn azan koumsa mem. Donn azan koumsa mem, et cetera. Alor donk, fer li vinn dan sa fason la. E si kapav, met kikenn pou abit dedan, enn dimoun ki dign de konfians, enn dimoun ki ena dinn dan li, enn dimoun ki pou antretenir lakaz la, enn dimoun ki pou fer ibadat Allah ladan, pou fer tilawatul Quran, me pa kit nou bann lakaz abandone. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pa fer zot lakaz vinn kabaristan. Ki vedir fer enn lakaz vinn kabaristan? Kabaristan, se enn plas kot ena enn silans radio ki regne. Alor, pa fer nou lakaz vinn koumsa. Enn plas kot pa fer tilawatul Quran. Pa gagn drwa fer tilawatul Quran. Enn plas ki abandone. Alor, li dir pa les nou lakaz resanble kabaristan. Sertennman, sheytan sove depi lakaz dan lekel li lir Soura Al-Baqara. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, 2000 ane avan kre lesiel e later, Allah ti ekrir enn liv kot li. E li kot Arsh sa liv la. Depi sa liv la, Allah finn fer desann de ayat ki li finn terminn Soura Baqara par sa de ayat la, 285 e 286, "Lillahi ma fis samawat, amana rasoul." Alor, sa de ayat la, li pa et li dan enn lakaz pandan trwa nwit, trwa nwit konsekitif, e answit sheytan rod apros sa lakaz la. Alor, si toulezour nou lir le de dernie verse de Soura Al-Baqara, "Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi," ziska lafin Soura Baqara, si toulezour nou lir sa, sheytan pa apros sa lakaz la, e dan lot riwayat, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kafatahu." Sa de ayat la, li sifi kom proteksion dan sa lanwit la, nanye pa fer ou ditou. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, kan donn azan pou swalat, sheytan vir ledo ale, an lesan ler sorti de li, afin ki li pa antann sa azan la, e li tir ler de li, pou li pa tann azan. Donk, azan, se enn kiksoz ki repous sheytan. Grosso modo, konklizion de sa repons la, nou dir, enn lakaz, normalman, nou ranz lakaz kom enn nesesite pou reste. Nou pa ranz lakaz pou abandone, pou ale. E la, nou atir latansion osi de bann frer, ena bann frer ou trouve, li ena enn lakaz pou li dan lavil, ouswa dan lakanpagn, ouswa dan bann fobour, e li ena enn kanpman ki li ena lor bann rezion kostal. Alor, li la, kan li anvi al pas kelke zour laba, li ale. Alor, pran prekosion, sa bann kanpman la osi parey, nou napa les li abandone pou enn long letan. Detanzantan, nou ale, nou fer swalat ladan, nou gard li prop, nou fer zikrullah. E si pena nesesite bann kiksoz parey, nou bizin deles bann kiksoz parey, parski sheytan, li rant dan sa bann plas la, li reste, e li osi, li vinn enn gaspiyaz si pena okenn nesesite. Kestion nimero 5, eski lasirans, salam aleykoum, lasirans medikal, eski li haram sa, silvouple? Alor, kone, kom repons nou dir, bann oulama ki sieze dan komite fatwa de Larabi Saoudi, zot dir lasirans medikal, li parmi bann lasirans komersial e li haram. Alor, tou lasirans ki komersial, setadir ena enn profi a gagne ladan. Kler? Alor, kone li haram. Kone li haram. Alor, souvan defwa, bann frer, bann ser poz kestion, kifer lasirans haram? Kifer lasirans haram? Alor, lemo asirans, li sot dan leverb asire. Setadir, mo asir mwa. Mo asir mwa kont bann danze. Danze pou lefitir, mo pa kone mwa. Alor, mo pe asir mwa, an dot mo, nou tir kont danze, mo pe asir mwa kont Allah. Sa vedir lasirans. Pou pli konpran li, mo asir mwa kont Allah. Ou trouve, ena dimoun pran lasirans avi, lasirans lavi. Li asir so lavi. Ou asir so lavi kont kisannla? Akoz sa, ki lasirans, enn parmi bann rezon ki fer lasirans haram. E dan lasirans, ena manz rises dimoun san okenn rezon valab. San okenn rezon valab. Akoz sa ki lasirans, an zeneral, dan tou so form, lasirans komersial, li haram. E souvan defwa, bann frer, bann ser poz kestion, be, nou lasirans loto, ki nou pou fer? Alor, lasirans, nou redir, lasirans loto, li halal, li haram, li haram. Me selman, nou viv dan enn kontex kot si nou pena lasirans dan nou loto, nou pa pou gagn drwa roul sa loto la. Alor la, nou trouv nou devan enn kiksoz ki pir. Nou trouv nou devan enn kiksoz ki haram. Mintnan, nou ena plizier tip de lasirans. Nou ena lasirans touris e nou ena lasirans tiers. Toulede haram, wi, toulede haram. Ladan enn la, nou kapav konsider li kom, kouma dir, laviann pork, nou dir, touris la, kouma dir, pork. Lot kote, nou ena, sipa, laviann lera. Ki la, toulede haram la, pa gagn drwa manze. Me selman, ena enn ki mwin pir, ena enn ki pli pir ladan. Setadir, ena enn ki boukou pa bon, ena enn ki mwin pa bon. Dan tiers e touris, lakel ki mwin bon, lakel ki mwin pa bon? Lakel ki pli pa bon? Seki mwin pa bon la, se lasirans tiers. Akoz sa ki nou opte pou lasirans tiers, ena boukou mizilman, li opte pou lasirans touris. Alor la, kan nou trouv nou dan enn konsekans, enn sitiasion parey, kan nou ena de kiksoz haram devan nou, nou pena ot swa, eksepte sa de kiksoz haram la, nou pran seki mwin pir la. Parey kouma nou ti deza koze lor la, kan enn dimoun li pe mor de fin, li ena devan li laser de pork, e li ena li devan li enn kadav, par exanp, li avek enn konpagnon, ouswa zot dan enn vwatir, ouswa dan enn avion, inn kraze, kler, avion la finn tom anplin dezer, ouswa anplin landrwa, li e fer kouma dir, li tousel inn sape. Li tousel inn sape. Alor, pena nouritir, pena okenn nouritir. Li anplin bwa, ouswa pe inport kot li ete, li ena enn pork devan li, li asas enn pork, par exanp. E answit, ler li get laba, li trouv kadav. Kan li get pork, zame li manz pork, kan li trouv laba, li trouv kadav de so bann imin kouma limem. Li dir, non, plito mo manz laser imin. Petet sa kapav vinn dan lespri, li dir, non, laser imin pli haram pou manze ki laser pork. To oblize manz laser pork la. Alor, kan nou ena de kiksoz ki pir, ki haram devan nou, nou pran seki mwin pir la. Koumsa mem, lasirans an zeneral. Donk, tou lasirans komersial, li haram. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili dir, lasirans medikal e tou bann lasirans ki pe atann de sa enn profi, li enn lasirans komersial ki haram, li anpese par bann prinsip de la sharia. Alor, kan bann oulama vinn dir li haram, kikenn pou vinn dir, be dan ki plas dan Koran Allah inn dir lasirans haram? Dan ki plas dan hadis li dir lasirans haram? Wi, pena li exakteman koumsa, me selman kan nou pran li, nou etidie li, nou pou trouve ena, kouma nou dir, ena manz rises de bann dimoun ladan, san okenn drwa, ena bann lezot kiksoz ki kontredir bann prinsip de la sharia, e ena hak dimoun ladan ki nou pran sirtou. Alor, tousala, kouma Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili dir, ena bazan lor bann prinsip de la sharia, alor, lasirans medikal e tou bann lasirans ki pe atann enn profi de sa, li enn lasirans komersial ki haram, li anpese par bann prinsip de la sharia, kan ena gharar ladan, ena ditor ladan, ena, kouma nou dir, ena, li enn kiksoz aleatwar ladan, ena risk dedan, e ena bann kiksoz, kouma nou dir, ena jahalat dedan, e ena bann kiksoz ki li pa kler ladan. Alor, e enn lot kiksoz ankor ki fer li vinn haram, se pe gagn larzan, pe akerir larzan dan enn fason inzis, inzisteman. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, li inn et kestione konsernan lasirans medikal. Alor, li dir, dan enn kestion ki li finn et kestione, kestion la li koumsa, li dir, enn dimoun pe demann li, ya Sheikh, mo travay dan enn konpagni prive. E sa konpagni la, li ofer lasirans medikal atraver enn konpagni dasirans komersial. Setadir, konpagni la, li get, li deal avek enn konpagni lasirans medikal komersial, e li donn lasirans medikal a so bann travayer. Kler? Alor, Sheikh Uthaymin dir, si, bann la finn poze, si nou servi sa lasirans medikal la pou chers tretman, oubien nou pa servi li pou chers tretman, nanye pa diminie depi nou lapey. Setadir, se konpagni, so konpagni ki peye. Bann la pa pran dan so lapey. Konpagni la ki ofer sa servis la. Alor, eski mo gagn drwa servi sa lasirans la pou mwa e mo fami? Sheikh Uthaymin, li dir, alhamdulillah, tretman, li dir, tretman ki to konpagni, tretman medikal, tretman, setadir atraver sa lasirans medikal la, pou twa e to fami, li konsidere kom enn servis e enn lavantaz ki to pe et ofer depi to anplwayer. Alor, e to finn et ofer sa dan enn fason lezitim. To pa'nn pey nanye twa, bann la pe ofer twa sa. Alor, pena okenn problem si to benefisie de sa, ki li swa avek sa, ki li swa konpagni la, limem finn ofer sa, oubien atraver enn konpagni dasirans ki fer, e parski pese la vinn lor li. Li ki pe deal avek lasirans, pese la vinn lor li. Twa, to pe gagn enn servis depi to konpagni. Li, li pe asir twa, et cetera, et cetera, to pena pou rant ladan, pese la pou vinn lor li, alor, e pa lor twa, parski pa twa ki'nn kontrakte sa kontra dasirans la avek sa konpagni dasirans komersial la. Kestion nimero 6, assalamu alaikum. Mo pe dir koumsa, mo pe travay lor enn park zanimo avek enn mizilman ler namaz. Mo pe travay lor enn park zanimo avek enn mizilman, ler namaz, mo lib. Frer la pe dir, ler namaz, li lib. Mo pe dir, mo pe al fer namaz. Li dir a so anplwayer, li pe al fer namaz. Li dir, non, pa ale. Apre enn bon letan, kan azan fini done, lerla li dir ale, sirtou ler Maghrib. Savedir, kan pe donn azan, li anpes ale. Answit, apre enn bon moman, li dir ale. E sirtou pou ler Maghrib. E kifer sa frer la, seki nou finn konpran, li finn presiz Salat al-Maghrib, parski Salat al-Maghrib, so ler li bien limite. Alor, ki li bizin fer dan enn sirkonstans parey? Prinsip zeneral ki bann oulama finn etablir an seki konsern travay, nou dir li, avan nou reponn a sa kestion la avek tou so detay. Tou travay ki anpes twa pou fer namaz, li haram. Tou travay ki anpes twa, li vinn enn obstak dan to salat, enn dimoun li oblize trouv enn lot travay. Ena dimoun dir, "Wi, mo kit travay, kisannla pou nouri mo madam, mo zanfan." Alor, selwi ki kit enn kiksoz akoz Allah, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah rekonpans li par enn kiksoz ki pli meyer. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Selwi ki per Allah, Allah ouver enn semin pou li, kouma li pou vini, inshallah, pli devan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Inna salata", kone ki salat nou oblize fer dan so ler. Salat inn preskrir dan bann ler fix. "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta", kouma Allah dir dan Soura Nisa, sertennman salat finn et preskri lor bann krwayan dan bann ler fix. Savedir, ena ler fix, koumanse e fini, e fini. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, salat li ena enn premie ler e ena enn dernie ler. Savedir, enn ler koumanse e ena enn ler ki fini. Alor, nou bizin gagn nou salat dan sa ler la. Sirtou an jamaat. Savedir, nou bizin gagn li swa dan so ler koumanse, e swa dan so ler ki avan li fini. Savedir, ant sa, dan sa linterval la. Koumanse e fini. Nou bizin gagn nou salat ant sa de ler la. Koumanse e fini. Ki apel gagn salat dan so ler? Alor, pou nou gagn salat dan so ler, fodre ki nou finn gagn omwin enn rakat avan ki so ler termine. Par exanp, enn dimoun inn koumans fer salat la, kler, e kan li pe kontign so salat, ler salat inn fini termine, li finn gagn salat dan so ler. Selman nou pa atann dernie ler pou al fer salat. Sa se salat de bann mounafik. Sa se kalite salat de bann mounafik. Zot atann dernie ler pou al fer salat. Me si arive, finn ariv enn sirkonstans, enn dimoun, li'nn al preokipe avek kiksoz, li'nn al oubliye, aster li pe rapel, li pe fer salat, si dan so dernie ler net, li'nn koumans dan dernie ler, me selman li, pandan so salat, salat so ler inn termine, sa dimoun la inn gagn salat dan so ler. Sa apel gagn salat dan so ler pou konpran. Donk, nou bizin get sa de linterval la. So koumansman e so finision, nou bizin fer nou salat ant sa de linterval la. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn gagn enn rakat dan enn salat avan so ler termine, sertennman li finn gagn so salat o konple. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si kikenn parmi zot finn gagn enn sajda de salat Asr avan ki soley kouse, ki li konplet so salat, si li finn gagn enn sajda de salat Fajr avan ki soley leve, ki li konplet so salat, setadir li'nn gagn salat dan so ler, mem ki salat so ler inn fini sorti, parski li'nn koumans dan ler salat. Al-Imam Al-Khattabi, li dir, sajda dan sa hadis la, pe dir, pe fer alizion a enn rakat o konple avek so roukou e so sajda. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, si kikenn parmi zot finn gagn premie sajda de salat Asr avan ki soley kouse, ki li konplet so salat, e si li finn gagn premie sajda de salat Fajr avan ki soley leve, ki li konplet so salat. Sheikh Al-Albani, li dir, selwi ki pa gagn le premie sajda, li pa finn gagn enn rakat. E selwi ki pa finn gagn enn rakat, li pa finn gagn salat. Alor, ena enn diverzans la, parmi bann oulama konsernan sa kiksoz la. E sirtou namaz Maghrib, alor, enn mizilman, li pa baz lor sa bann hadis la, malgre ki ena sa bann hadis la, li pa atann dernie ler pou al fer salat. Enn mizilman, normalman, li fer salat dan so premie ler, e se enn parmi bann meyer aksion. Kan le sahabi ti poz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki bann meyer aksion, li dir, "As-salatu fi waqtiha", salat dan so ler, e sirtou dan so premie ler. Sirtou dan so premie ler, apar namaz Esha, li sunna, li rekomande pou retard li ziska so dernie ler, ouswa inpe pli tar dan lanwit. Me bann salat, an zeneral, nou sipoze fer li dan so premie ler. Sirtou namaz Maghrib, se enn salat ki nou bizin pran tre, tre prekosion. Nou bizin pran doubleman, tripleman prekosion, nou napa retard li. Parski li detestab pou fer namaz Maghrib touler, mem ki li ankor ler namaz Maghrib. Alor, retard Maghrib ziska ki bann zetwal koumans aparet dan lesiel, se enn kiksoz ki detestab. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou ki ler Maghrib koumans avek le kouser di soley. Kouser di soley, se kan le disk di soley inn disparet dan lorizon. Nou nepli trouv le disk, sa ron la. Mem nou pankor trouv bann reyon, pa apel soley ankor la. Soley ankor leve, non. Enn fwa ki le disk di soley inn kous dan lorizon, inn disparet, le disk, sa ron la, apel sa kouser di soley. Alor, ler Maghrib li koumans apartir de la, setadir avek disparision soley dan lorizon, fodre pa nou retard sa swalat la ziska koumans trouv zetwal dan lesiel. Si zetwal inn koumans aparet dan lesiel, alor kone li detestab pou fer namaz Maghrib dan sa ler la. Leprofet dir, mo ummat pou kontigne res dan lebien, dan bienet, lor fitra, osi lontan ki zot pa retard Maghrib ziska ki zetwal aparet dan lesiel. Ziska ki zetwal aparet dan lesiel. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, fer swalat Maghrib avek latonbe, la disparision di soley, fer li vit avan ki bann zetwal koumans aparet dan lesiel. E raporte par Sa'id ibn al-Musayyab, li dir, Omar ti ekrir a bann sef parmi bann Ansar, pa atann zetwal aparet pou ki zot fer zot swalat, parski zetwal aparet ler Isha inn pre koste, alor ler Isha pre pou rantre, alor akoz sa ki li detestab pou fer swalat Maghrib dan sa ler. Alor, nou dir an zeneral, bann anplwayer mizilman, alor, nou deza reponn bann kestion sanblab lor la, nou fer de sort ki nou bann travayer pa rat zot swalat. E si nou le mizilman, nou ki ena lotorite, nou ki ena enn konpagni, nou ki diriz konpagni, nou ki responsab sa, si nou, nou azir dan sa fason la, alor ki nou pe atann de lezot? E ena pa nou trouv lezot red, bann lezot kominote, zot plis donn fasilite bann frer mizilman pou al akonplir zot swalat. Alor, pou Allah subhanahu wa ta'ala, li met barakat dan bann travay parey, pa fer bann kiksoz parey, alor pa anpes bann dimoun pou al fer swalat, si ena fasilite fer swalat, alor lezot al fer zot swalat, e napa lezot fer swalat andeor ler, sinon laresponsabilite li vinn osi, sirtou si frer la, avek konesans de koz, ou'nn fer sa, e li, li kone ki swalat bizin fer dan premie ler. Li'nn demann permision, ou pa'nn les li al fer swalat, ou'nn atann ler swalat inn sorti, ouswa dan sa bann dernie ler, li ale, petet li kapav rat swalat dan so ler, laresponsabilite pese la, li pou vinn lor ou latet. Kestion nimero 7, assalamu alaykum. Si mo finn rat namaz witr avan sehri, eski mo gagn drwa ranplas li apre fajar? Si mo'nn rat namaz witr avan sehri. E nou konn tre bien namaz witr, so ler li prolonze ziska avan ler sehri rantre. Kler? Alor, eski mo gagn drwa ranplas li apre fajar? Alor, normalman, witr so ler li terminn avek laparision de al-fajr as-sadiq, setadir ler ki sehri termine e fajar so ler rantre. Ler ki sehri termine, fajar so ler rant lamem la. Alor, namaz witr, li al ziska sa ler la. E alor, enn personn pa andrwa retard so witr pou fer li apre ki ler fajar finn fini termine. Li pa fer li par espre, li retard li ziska ler fajar inn fini termine. E, me si arive enn dimoun li finn rat witr pou enn rezon valab, li pa'nn resi fer namaz witr avan ki ler sehri rantre, avan ki ler fajar rantre, eski li gagn drwa ranplas so namaz witr oubien non? Alor, nou dir, normalman, witr li ena enn ler. So ler li koumans apre namaz Esha e li terminn avek ler fajar rantre. Enn fwa ki ler fajar inn rantre, nou pa gagn drwa fer witr. E si enn dimoun inn koumans li, e pandan ki li pe fer namaz witr, inn rantre, alhamdulillah, sa pa enn problem. Namaz fajar inn rantre, pa enn problem. Me par espre enn dimoun kit witr, sa li pa gagn drwa, kouma dir, par espre li kite pou li al fer apre. Me si arive enn dimoun abitie fer namaz witr, li pa'nn leve, li pa'nn resi leve, li'nn retard so namaz witr pou dernie parti dan lanwit, li pa'nn resi leve, ouswa finn ariv enn inkonvenian, li pa'nn resi fer namaz witr, alor pena dout, li gagn drwa ranplas so witr, kouma Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, kone ki witr, premierman, li dir se enn sunna muakkada. Sunna ki forteman rekomande, kontrerman a mazhab Hanafi, bann Hanafi dir ki li obligatwar. Zot dir li obligatwar. Parski bann la fer diferans ant fard e wajib. Alor, zot dir li obligatwar, e ena ankor bann oulama ki dir ki namaz witr li obligatwar. Alor, kone ki li enn sunna muakkada, e li napa korek ki enn mizilman deles li, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn donn lord pou fer namaz witr, E li ti konsey so bann sahaba, parmi trwa konsey ki li ti pe done, se pa al dormi exsepte apre avoir to'nn fer namaz witar. E, ba, li finn fer li limem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e ena bann oulama ki dir ki namaz witar li obligatwar, seli ki kit namaz witar, li gagn pese. Seli ki kit namaz witar, li gagn pese. E madhab Imam Ahmad, li dir, seli ki pa fer witr, li konsidere kom enn move dimoun, e nou pa gagn drwa aksepte so temwagnaz. Se bann oulama an zeneral finn tre sever an se ki konsern namaz witr. Kler? E bann ser e bann frer, namaz witr, pena dout, lopinion ki pli korek dedan, li sunna muakkada. Li forteman rekomande. Ki vedir forteman rekomande? Ki vedir sunna muakkada? Sunna muakkada, se bann sunan, bann sunnat, bann namaz nafil, sirplis, ki Leprofet pa ti pe kite zame. Parmi se namaz witr. Alor, akoz sa ki nou dir enn mizilman, mem li napa obligatwar namaz witr, selman li fer zefor kolosal e li fer li vinn enn devwar lor limem pou fer namaz witr avan li al dormi. Si li kone li pou leve dan lanwit e li retard so namaz witr dan dernie tier lanwit, alhamdulillah. Me selman si li pena garanti leve, li fer so namaz witr, li al dormi, parski alalong, kouma sertin bann oulama dir, alalong, seli ki kit namaz witr, li gagn pese. Alalong, seli ki kit namaz witr, li gagn pese. E donk, se enn salat ki enn mizilman, li sipoze aprann so bann diferan fason fer witr. Alor sa, se parol de Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin. E li dir, bazan lor la, bazan lor sa introdiksion la, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, sa indik nou ki namaz witr li inportan. Sirtou kan nou pe aprann ki bann oulama dir, seli ki kit namaz witr, li enn move dimoun, e pa aksepte so temwagnaz. Setadir pa fer li dibout temwin dan nika, pa fer li dibout temwin kot rekomande, kot sipoze dibout temwin, pa pran so temwagnaz. Alor, e li dir witr, se pa qunut. Dimoun krwar ki oblize fer dwa qunut dan witr. Non. Pena okenn relasion. Si enn dimoun pa fer dwa qunut dan witr, so witr konte li. Alor, li dir, witr se pa qunut. Kouma ena dimoun panse, parmi bann layman, kouma nou dir, parmi bann awam, anverite, qunut, li pa enn kondision pou validite salatul witr. Enn dimoun li pa'nn fer qunut, dwa qunut, اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت, ziska lafin sa dwa la, li pa'nn fer dwa qunut, li'nn fer zis witr, alhamdulillah, so witr pou aksepte, parski li pa enn kondision pou salat witr li aksepte. Witr vedir, ki vedir witr? Namaz witr. Namaz witr, se pa namaz qunut. Dan namaz ki ena qunut, non. Pa, dan witr, nou fer qunut. Me selman, li pena okenn kondision, li pa enn kondision pou validite nou witr. Ki vedir witr? Witr vedir terminn salat ki nou fer dan lanwit par enn nomb inper. Sa se witr. Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin dir, ki vedir witr? Witr, se terminn salat ki nou fer dan lanwit par enn nomb inper. Setadir, swa 5, swa 7, swa 9, swa 11, swa 13, koumsa. Sa apel sa witr. Nou terminn nou salat. E aqallul witr, se enn rakat. Aqall. Setadir, pli minimum, se enn rakat. Alor, sa se witr. Li dir, an se ki konsern ranplas witr mintnan, li ranplas li apre fajar. Seli ki finn kit witr, pa par espre, finn ariv enn inkonvenian, finn ariv enn inprevi, li pa'nn gagn witr, alor, e li enn dimoun ki abitie fer witr, li ranplas so witr apre fajar, me li fer li nomb per, li fer li terminn lor enn nomb per. Par exanp, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, seli ki abitie fer witr an trwa rakat, li fer kat rakat. Seli ki abitie fer witr an sink rakat, li fer sis rakat. Seli ki abitie fer witr an set rakat, li fer wit rakat. Seli ki abitie fer witr an nef rakat, li fer 10 rakat. Seli ki abitie fer witr an 11 rakat, li fer 12 rakat. Ena hadis kler lor la, kouma Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin finn mansione. Alor sa, li gagn drwa ranplas so namaz witr. Me li pa pran li kom enn labitid. Sa pou bann dimoun ki abitie fer namaz witr, zot regilie dan zot namaz witr, alor si arive, finn ariv enn koinsidans, e ouswa enn inkonvenian, alor ouswa enn anpesman kelkepar, alor zot gagn drwa ranplas namaz witr apre namaz fajar. Kestion nimero 8. Assalamu alaikum. Si mo travay kouma enn maintenance supervisor dan enn labank, eski li halal oubien li haram? Eski mo lapey ki mo gagne li halal? Setadir sa frer la pe poz kestion, li travay kom maintenance supervisor dan labank, lapey ki li gagne pou sa travay la, setadir li fer maintenance, pou nou konpran, li fer maintenance dan labank, pe inport ki maintenance li fer, li travay dan labank. Li travay dan labank kom maintenance supervisor, li pe demande eski so lapey, li gagn drwa fer sa travay la, E lapey ki li gagne, li halal oubien li haram? Nou kapav pa reponn kestion lapey la halal oubien haram si nou kone gagn drwa travay oubien pa travay. Si pa gagn drwa travay, definitivman lapey la, se li haram. Pa vedir kan enn travay pa gagn drwa travay, sa lapey ki ou pe gagne la, mem ki ou sinser dan travay la, ou rant aler, ou kart aler, ou pa trise, ou sorti ler ki bizin, ou regilie, pa vedir ki lapey la li vinn halal. Alor, pena dout ki li haram pou enn mizilman travay dan labank. Li kapav paret dir. Li kapav paret kouma enn kout marto lor latet sa. Kifer mo dir sa, bann frer, bann ser? Parski, personelman, e nou tou kone konbien mizilman travay dan labank. Konbien mizilman travay dan labank. Akoz kifer pa gagn drwa travay dan labank? Parski li enn instans, ouswa li enn institision, li enn konpagni ki deal avek lintere, ki deal avek riba. Li deal avek riba. E kouma nou kone, lintere dan Lislam, li enn kiksoz ki haram. Se enn parmi bann pli gran pese. Alor, enn dimoun kapav dir, "Be mwa, mo pa manz lintere. Mo pa fer kontra avek klian pou donn lintere. Mo pa ouver kont, ou saving, ouswa sipa ki account, current account, e mo vers lintere lor la. Mwa, mo travay dan seksion fer kart. Sa, mo met bann data lor, mo anrezistre bann data, mo prodwir kart, mo avoy kart bann klian, bann klian. Mwa, mo pa donn lintere, mo pa signe, mo pa dibout kom temwin." Li kapav dir tousala. Alor, lintere li haram. Kler? Parey kouma zina li haram, ladilter, laprostitision li haram. Korek? Alor, nou pran sa lexanp la pou pli konpran li, parski boukou dimoun trouv sa drol. Kouma se fe-t-il, mo pa travay dan seksion lintere, mwa. Mwa, mo balie labank, mwa. Mwa, mo swiy vid dan labank. Mwa, mo cleaner dan labank. Alor, kouma to kapav dir travay la haram? Nou donn enn lexanp. Zina haram oubien halal? Tou dimoun pou dir, zina, li haram. Allah dir, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Napa koste avek zina, get bien. Napa koste avek zina, إنه كان فاحشة, li enn gran pese, li konsider parmi enn fahisha, bann turpitid, enn gran pese, وساء سبيلا, e enn tre move semin. Pa koste, Allah dir pa koste. Parey nou dir pa koste ar labank, parski se enn move semin. E dayer, e dan enn parmi bann hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konsider lintere pli mwin grav, lintere mwin grav ki enn dimoun kapav konsome, se koumsi li pe fer zina avek so mama. Koumsi li pe gagn rapor avek so mama. Alor, li grav, li pa grav? Li grav. Alor, kan mo dir zina haram, ok, enn dimoun dir, "Me mo pa fer zina, mwa. Selman mo ena enn batiman ki mo lwe, bann-la vinn fer zina ladan. Mo pa fer zina, mwa." Li parey kouma sa dimoun ki pe dir, "Mo pa travay dan labank, donn lintere, mwa, mo travay cleaner, maintenance, supervisor, et cetera." Li parey, exakteman. Kler? Parey koumsa mem, enn dimoun dir, "Mo pa fim sigaret, mwa. Selman mo lwe mo batiman avek enn dimoun ki vann sigaret." Li haram parey. Parski ena enn prinsip ki dir pa kooper dan lemal e latransgresion. Pa kooper ladan. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وأحل الله البيع وحرم الربا." Sertennman, Allah finn fer lezitim, halal, lisit, al-bay', la aste, vande, al fer komers. Li halal. "وحرم الربا", e li finn deklar ilisit, haram, ilegal, pa korek, ki ete riba, lintere. E bazan lor parol di Profet alayhi salatu wassalam, li dir, "لعن الله آكل الربا." Malediksion Allah lor seli ki manz riba. "وموكله", seli ki done. "وشاهديه", bann dimoun ki dibout temwin. "وكاتبيه", bann dimoun ki ekrir li, le kontra. E hadis ki raporte dan plizier liv Sunan. Alor, malediksion Allah lor seli ki manz lintere, seli ki done, bann ki dibout temwin, se tou bann ki kooper ladan. E tou bann ki kooper ladan. Alor, bazan lor sa bann prev la, e ankor, bann oulama dir, li haram pou travay enn travay ki ena koneksion avek lintere. Tou travay ki konekte avek lintere, li haram. Alor, ena instans la, li la, labank, ena so manager, ena so sekreter, ena so supervisor, ena bann ki travay lor counter, ena bann ki okip kart, ena bann ki okip kart kredi, ena bann ki okip, sipa, deviz, ena seksion ki okip deviz etranze, ena seksion ki okip bann kart kredi, et cetera, et cetera. Tousala konekte avek labank. Alor, tou travay ki konekte avek labank, ziska mem gardien lor laport labank, li haram. E ziska mem, kan nou ti poz bann oulama kestion, ena fwa, labank, li deklans, li fer enn lapel, enn reket avek lafors polisier pou enn polisier, kouma ou trouve, li stand-by lor laport labank. Alor, kone, enn mizilman, li pa gagn drwa deklanse ale. Alor, zot pa pran enn dimoun ki deza lor duty, seki nou finn aprann, zot deklans enn polisier ki off duty, alor, li al travay parski li et peye enn som kolosal pou enn zourne, 3500, pa 4000, Allah konn meyer komi. Kone si enn mizilman fer enn travay parey, li haram. Li haram parski li konekte avek labank la. Li pe supervise enn plas kot lintere, ena dealing avek lintere. Donk, seli ki travay dan labank, alor, ki li swa li deal avek bann tranzaksion ki baze lor lintere ou pa, setadir li inplike direkteman dan bann tranzaksion intere, li pa permisib pou enn mizilman travay dan enn plas parey, parski li kont parmi bann ki pe koopere dan lemal, e Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Bazan lor sa prinsip la, pa koopere dan lemal. Lintere enn lemal, enn lemal. Ki ou fer dan labank, bay, mo pas balie mwa, mo souy vid mwa. Kler? Apel sa koopere dan lemal. Ou apel sa koopere dan lemal. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, li pa permisib travay dan bann konpagni ki zot sistem baze lor lintere. Mem ki enn dimoun li enn sofer, oubien li enn gardien de sa konpagni la. Sela, se parski travay dan bann konpagni ki baze lor lintere, li nesesit lasatisfaksion pou sa konpagni la. Kler? Kan mo pe travay dan enn konpagni parey, kouma dir, mo pe avoy sa kiksoz la. Alor, se parski seli ki dir li pa korek. Par exanp, kan dimann enn dimoun, lintere korek, pa korek? Dir, non, pa korek. Me kouma to kapav travay dan enn plas kot bann la deal avek lintere? Alor, li pena lozik dedan. Pena lozik. Li pa posib ki enn dimoun li nie sa kiksoz la, e answit li travay dan enn institision parey. Enn dimoun pa kapav dir zina haram, answit ki li fer li, li travay proxenet li. Setadir, li deal avek klian, li dir, "Mwa pa fer zina, mwa." Kler? Alor, parey koumsa, pran li parey koumsa. Donk, si li pe travay pou sa kalite konpagni la, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, an dot mo, li pe aprouv sa tranzaksion la. Seli ki aprouv enn kiksoz ki haram, li gagn pese de sa kiksoz la, de sa kiksoz haram la, e sa hadis ki Leprofet inn modi, inn malediksion enn seri de bann dimoun ki deal avek lintere, gardien labank, maintenance supervisor, cleaner labank, tou rant ladan. Tou rant ladan. Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, pena okenn eksepsion dan bann departman de labank ki baze lor lintere. Setadir labank ena plizier departman, kouma taler la nou finn dir ou. Sannla la ki so travay li, sannla so travay okip kart kredi. Li kapav dir, "Be mwa, mo pa vers, sepa, mo met data pou kredit lintere lor kont, ouswa debit sa, mo pa fer tousala. Mwa, mo inprim kart, mo met bann data lor computer, alor, ou non, sa mo travay." Non, tousala inplike dan sa travay la, alor apel sa pe koopere dan lemal. E donk, li dir, pena okenn departman de labank ki baze lor lintere, pena okenn eksepsion dan bann departman de labank ki baze lor lintere, bann labank ki baze lor lintere, de seki aparan a nou depi lasharia. Parski kooperasion dan pese e linimite, li ariv a tou bann anplwaye labank. Setadir zot tou pe koopere dan sa lemal la. Mem ki ou pa inplike direkteman, Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir ankor, travay dan labank, li inkli tou bann travay ki ena relasion avek sa labank la. Mem ou souy vit, kler? Mem ou deboute, ou ponp sanitizer dan lame dimoun, ouswa ou pran tanperatir dimoun. Pe inport, kan ou travay dan labank, tou travay rant ladan. Alor, ki ena relasion avek labank, bann travay ki ede a fonksionnman de labank. Sa travay la pe ede a, nou pran la, nou pran strikt minimum, nou dir, enn travayer labank, li debout devan laport, avek enn sanitizer dan so lame, e avek enn termomet. Kler? Alor, li pe koopere pou le bon fonksionnman de labank, wi ou non? Larepons se wi. Alor, li vinn haram, alor sa travay la, li konsidere kouma enn travay dan labank, labank ki baze lor lintere, e osi li konsidere kom lakooperasion ansam avek zot dan pese e linimite e transgresion, alor ou bizin kit li e sers enn lot travay ki halal, seki Allah finn permet, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e sa pran li kom enn prinsip, boukou bann frer poz sa kestion la. Zot fer bann travay haram, kan dir zot sa, zot dir, "Wi, be kot pou gagn travay?" Kone, si mo kit enn kiksoz akoz Allah, Allah inn promet, lor lalang de so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou, kouma dir, rekonpans mwa, pou donn mwa so alternatif. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Selwi ki kit enn kiksoz akoz Allah, Allah donn li enn meyer ki sa. Donk, si mo kit li avek sa kalite konviksion la, Allah pou donn mwa enn seki meyer. Me selman, li depann nou iman, li depann nou konviksion. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Selwi ki ena taqwa Allah, lafreyer pou Allah, Allah pou donn li enn semin sorti depi tou bann difikilte e li pou nouri li depi bann sours ki li pa kapav imazine. Si mo krwar dan sa ayat Koran la koumsa, definitivman, mo pou gagn meyer travay ki sa. E donk, dapre sa bann fatwa la, nou konpran ki li pa permisib pou enn dimoun li travay dan labank, malgre ki so travay li pena okenn relasion direkteman avek lintere. Kestion nimero 9. Assalamu alaikum. Si enn madam kontan pou met niqab, li pa res avek so misie, me zot nika pa ankor anile. Alor, seki nou konpran de sa kestion la, enn madam, li'nn separe de so misie, separe korporel. Li pa finn separe dapre lasharia, pa finn ena talak, pa finn ena divors, me zot fini separe, sakenn res dan so kote. Alor, sa madam la, li pe anvi met niqab, me selman madam la pena lintansion retourn ek so misie la. Li kler kestion la, li pena lintansion retourn avek so misie. Si kapav rekonsilie, sa enn lot sapit, nou dir rekonsilie, me li fini met lintansion pou pa retourn avek so misie. Misie la, li pa donn okenn depans, ni pou zanfan, ni pou madam la. Sa nou deza koze lor la, lor enn kozri spesial dan vandredi avan. Alor, be malgre tou sa, eski madam la bizin pran permision avan met niqab? Nou rezim kestion la. Enn madam inn separe de so misie. Separe korporel, setadir pena talak, pa ankor ena talak. Me madam la pena lintansion retourn avek sa misie la, kifer li'nn avans kom koz, misie la pa donn okenn depans pou madam la, pou bann zanfan, et cetera, et cetera. Alor, madam la, li, mintnan, li pe kontan pou met niqab. Ki vedir niqab? Lavwal integral. Setadir sa parda ki bann madam mete, zot kouver zot figir koumsa, e enn kap ki zete lor zot latet lao koumsa, sa apel sa lavwal integral. Pa hijab, jilbab nou pe koze la. Parski kan ena lavwal integral, definitivman ena hijab, jilbab. Alor, la li pe koz parda. E sa vedir niqab. Madam la pe demande, eski li bizin pran permision avek misie la? Kler, eski li bizin pran permision avek so misie, ki li pena lintansion retourn avek li, pou bann rezon ki li finn avanse, e kouma nou pe konpran par sa kestion la, zot lor enn instans de divors, ouswa zot lor prose divors, alor, eski li bizin pran permision avek sa misie la pou met niqab? Alor, kone ki enn madam met niqab, se enn parmi bann lalwa dan din Allah. Se pa koutim arab, se pa koutim Larabi Saoudit, Kuwait, Qatar, Bahrain, ouswa Pakistan, ouswa Lind, ouswa Bangladesh. Se din Allah subhanahu wa ta'ala. Hijab, jilbab, se din Allah subhanahu wa ta'ala. E niqab, bann sahabiyat, Aisha radiallahu anha, ti pe met niqab, ti pe kouver zot figir. Alor, se enn lalwa dan din Allah. Se pa koutim arab, malerezman, kouma ena Morisien dir, se enn koutim saoudien, ouswa enn koutim saoudienn. Non, li pena nanye a fer avek Saoudi, ouswa Qatari, ouswa Kuwaiti, non. Se din Allah subhanahu wa ta'ala, li ena relasion direk avek din, avek larevelasion divinn Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn madam finn pran desizion ferm pou met niqab, li bizin fer li pou plezir Allah. Li bizin fer li pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. E dapre mazorite de bann oulama, niqab, li obligatwar. Mazorite bann oulama dir enn madam oblize kouver so figir. E mem bann ki trouv li sunna, zot trouv li kom enn sunna ki forteman rekomande, e zot pa trouv li obligatwar, zot finn touletan ankouraz bann madam pou met niqab. Parmi nou gagn nou gran savan, nou gran sheikh, nou gran profeser, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, rahimahullah ta'ala. Okontrer, li ena enn liv, Ar-Raddul Mufhim, li finn tire lor bann ki dir met niqab obligatwar. Malgre sa, kouma nou dir, li forteman rekomande, Sheikh Al-Albani, li dir, malgre ki mwa, mo pa ti pe trouv niqab obligatwar, mo kat madam, e tou bann tifi ki mo ti ena avek mo kat madam, ti pe met niqab. Tansion, pe krwar kan Sheikh Al-Albani dir li pa obligatwar, parski diverzans la vinn lor la. Eski li obligatwar ouswa li sunna? Alor, pa vinn dir enn kiksoz ki sunna obligatwar ouswa enn kiksoz ki obligatwar sunna. Diskision la vinn lor la. Me malgre sa, Sheikh Al-Albani, li dir, tou mo kat madam e tou mo bann tifi ti pe met niqab. Atansion, pe krwar kan Sheikh Al-Albani ti lor lopinion ki li pa obligatwar met niqab, so bann madam, so bann tifi ti pe marse dekolte. Non, zame, nou pa al ver enn kiksoz parey. Alor, dapre sertin bann oulama, li obligatwar, e sertin bann oulama, non, li sunna, li forteman rekomande. Me malgre sa, zot finn touletan insit bann madam, ankouraz bann madam pou met niqab, kifer? Parski kouma Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, hafidahullah ta'ala, li dir, muhaddith de Madina Al-Nabawiyya, li dir, bote dan enn madam kot li trouve? Kouma nou ziz enn madam, li zoli oubien li pa zoli? Par so figir, so tre, so kouler, so lizie, par sa ki nou detekte ouswa nou disting bote dan enn madam. Alor, bote dan enn madam, li trouv dan so figir, e sa kapav vinn enn fitna pou bann misie, bann ki zot leker malad sirtou, e li vinn lakoz de deviasion de bann misie. Alor, si enn madam, li kone li ena enn bote exkizit, kouma nou dir an franse, li ena enn bote ki pou atir regar, regar de bann zom pou brake lor li, li pa kouver so figir, li kooper dan lemal, li kooper dan legarman, li kapav dir, li bizin bes so regar. Pena dout, li bizin bes so regar li. Me selman, si ou pe provok bann la, ou pe insit bann la pou gete, alor, tansion, ou kooper dan lemal. Alor, li vinn enn koz deviasion de sa bann misie la, alor, bazan lor la, li oblize kouver so figir. Alor, dan lepok de Omar ibn al-Khattab, kan kikenn ti vinn enn fitna par so bote, Omar ti sever vizavi li. Bliye madam, ti ena enn garson, enn sahabi ki ti tre zoli, ouswa enn misie, enn garson. Dan lepok de Omar ibn al-Khattab, li ti ena enn bote extraordiner, ki sa ti pe vinn enn fitna pou bann madam, Omar ti fer raz so latet. Omar ti fer raz so latet, afin ki bann madam pa tro interes avek li. Alor, bazan lor lopinion ki dir niqab obligatwar, enn madam pou oblize kouver so figir devan bann misie ki pa so mahram. Alor, lopinion ki dir li obligatwar, enn madam pou oblize kouver so figir devan bann misie ki pa so mahram, misie pe anvi oubien non, li pou oblize kouver. E bann oulama dir si enn misie finn anpes so madam pou met niqab, madam la bizin pa obeir sa misie la. Parski ena enn hadis di Profet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Pena lobeisans di kreatir dan dezobeisans Allah. An dot mo, nou napa dezobeir Allah pou obeir le kreatir. Nou obeir le Kreater, mem kreatir pe dakor oubien non. E ena bann oulama ki finn dir ki konsernan sa, alor, enn misie ki anpes so madam met niqab, pena lobeisans dan kreatir, dan dezobeisans di Kreater, e madam la bizin montre so misie ki se Allah ki finn ordonn sa, alor li pa obeir so misie dan sa kiksoz la. An zeneral, dan lobeisans Allah, nou napa obeir le kreatir. Nou obeir le Kreater, nou depler le kreatir. Sa se prinsip bazan lor bann text depi la sunna de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou kapav dir ki madam la kapav fer so misie kone ki li pe met niqab, si misie la anpes li, li bizin pa obeir so misie dan sa la. E li pena lintansion retourn avek li, mo pa gagn konpran kifer lakestion et poze, mo bizin al pran permision avek li. Kan ou pena lintansion pou al viv avek li, e viv, pratik ou din, per Allah subhanahu wa ta'ala. E an zeneral, enn madam, li ena le drwa absoli pou met niqab oubien non. E si enn misie, nou dir li kom konklizion pou sa kestion la, si enn misie li agase avek so madam met niqab, alor nou dir li, vreman, se enn gran mankman dan so, kouma nou dir an angle, dan so manhood. Enn gran mankman dan so manhood. Enn misie li agase ki so madam kasiet so bote, se enn gran mankman dan manhood sa misie la. Alor, si enn misie, li panse manhood se li ena labous, li konn koze, li ena gro misk, li konn bate, li konn bat madam. Sa se manhood. Non. Manhood, enn parmi bann kiksoz ki prouv manhood dan enn misie, apar so labarb, et cetera, et cetera, enn misie, so madam res dan parda, so bann tifi res dan parda, tan kapav. Sa, enn parmi bann kiksoz ki prouv so manhood. E enn parmi bann kiksoz ki prouv ki enn misie ena diyatha, dayouth, li dayouth, se li neglizan konsernan labiyman de so bann madam. E nou poz enn kestion, nou demande, sa bann misie ki agase kan zot madam met parda la, kifer zot agase? Kifer zot agase? Kifer? To madam met parda avek twa dan lakaz, to pa trouv li? To madam, li gagn drwa res, kouma nou dir, nou pa pe dir li dan fason mesan, li gagn drwa res san linz osi devan misie dan lakaz. Malgre ki islamikman, li bizin kouver, me li gagn drwa res san linz. Kifer to agase kan to madam kouver? Pou bann lezot zom trouv li. Pena lot repons. Pou bann lezot zom trouve, apresie li. Pou bann lezot zom dir, "Wi, entel so madam zoli, non?" Pena lot repons apar sa, bann ser e bann frer. Alor sa, vreman, se enn mankman dan enn misie ki anpes so madam pou kouver li. Alor, bann misie ki toler bann kiksoz parey, kone, se diyatha, dayouth, parfin jannat, jannat haram, lor sa bann kalite misie la. Kestion nimero 10, assalamu alaikum, oustaz. Konsernan de temwin dan enn nika, li kapav ninport ki dimoun? Konsernan de temwin dan enn nika, li kapav ninport ki dimoun? Non, li pa kapav ninport ki dimoun. Lakestion ki se poz, eski temwagnaz dan nika, li enn kiksoz, li enn kondision pou so validite? Temwagnaz dan nika, li enn kondision pou so validite. Alor, ena de lopinion. Enn premie lopinion ki dir li enn kondision, bazan lor hadis ke Leprofet dir, pa ena nika, exsepte dan prezans d'enn responsab wali, savedir titer de lafi, so papa, ouswa seli ki pe reprezant so papa, e de temwin zis. E ena enn deziem lopinion ki dir non, li enn rekomandasion, li pa enn kondision, li enn rekomandasion, li pa enn kondision. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وأشهدوا ذوي عدل منكم", e pran de personn zis parmi zot kom temwin. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, rahimahullah ta'ala, li dir, si li finn et ordone pou pran temwin kan pou ena raj'a, li pli merit pran temwin kan pe fer le kontra di maryaz pou la premie fwa. Alor, ena de lopinion, enn ki dir li enn kondision, e enn ki dir non, li pa enn kondision, li enn rekomandasion. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir ankor, pran temwin, li pa enn kondision, me bizin pran temwin e li forteman rekomande, alor, dan nika. E le de temwin, ki zot temwagne? Le de temwin, ki zot temwagne? Li bon atir latansion de bann frer, de bann ser la. De temwin dan enn nika, zot temwagn ki garson la e tifi la, so papa, finn fer enn kontra. Kontrerman a seki nou trouve azordi. Ki nou trouve azordi? Zour nika. Dezir nika dan nou tradision. Nou ve dir inpe. Dezir nika, ou trouv de dimoun vini, koste avek lasam tifi la, kler, ouswa kot tifi la ete, bann la pou vinn asiz avek li. Se komik sa, wallahi. Zot pou poze kestion. To papa pa pe fors twa pou marye, non. Inn tir kart maryaz, inn gagn 1 an la, inn partaze. Zordi, li pe vinn dimann li, to papa pa pe fors twa pou marye. Personn pa pe aplik okenn lafors lor twa pou to marye avek sa garson la, non, beti. Alor, sak temwin a tour de rol poze sa kestion. Se enn kiksoz idiotik. Sa pa ti existe mem dan din Allah, sa. Sa se enn tradision, enn tabou ki Allah mem kone kot sorti sa. Zour nika pou vinn demann tifi la, ou papa pe fors ou oubien non, se vreman komik dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Pa vinn fer komik. Temwin ki li temwagne, li temwagn, li prezan kan pe fer kontra nika. Setadir kan pe dir ijab, qaboul. Ou pe aksepte pou pran mo tifi dan ou nika? Papa tifi dir garson, ou pe aksepte pou pran mo tifi dan ou nika? Garson dir, wi, mo aksepte. Sa, zot temwagn sa kontra la, swa verbalman, e ena fwa ekrir li tou lor papie. Zot temwagn sa. Alor, ki ve dir sa de temwin dan nika? De temwin ve dir enn nika pa gagn drwa selebre dan prezans mwins ki de dimoun. Setadir, apar papa, doula, kler, sa deza de dimoun la. Me doula, li pa kapav dibout temwin limem. Papa tifi, li pa kapav dibout temwin. Apar doula e papa, se li, le de ki konserne par nika, minimam bizin ena de dimoun. Si ena enn sel dimoun, sa nika la, li pa korek, li pa konte. Alor, sa ve dir de temwin dan enn nika. E ki zot temwagne? Zot temwagn ki papa tifi inn donn sa tifi la dan lame de sa, ouswa dan nika de sa garson la. E eski le de temwin bizin de pros de lafami tifi? Sa enn lot tabou ankor. Alor, kan fer nika, pou pran enn temwin kote, setadir enn paran, li pou pran enn temwin kote, papa pou pran enn dimoun kote li, e li pou pran enn dimoun kote so madam. Alor, pena enn problem li. Ninport ki dimoun kapav dibout temwin, a kondision ki li enn mizilman. Alor, ena oulama finn dir, entel, entel dibout temwin, me selman ninport ki dimoun kapav debout temwin dan enn nika, me selman li bizin satisfer bann kondision swivan. Alor, nou pa fer plezir dimoun pou fer enn dimoun dibout nika. Par exanp, mo donn enn exanp. Enn tifi pe marye, so mamou dibout temwin pou li. Lakestion ki se poz, kifer mamou dibout temwin? Pou mamou pa ankoler, parski lot kote, tifi la so tiatia pe dibout deziem temwin. Alor, mamou pou dir, wi, tiatia dibout temwin, zis kote tifi la dibout temwin, kote misie la dibout temwin, kote mama personn pa dibout temwin. Nou baz lor la, nou fer dimoun dibout temwin. Fer bien atansion. Si mamou pe diboute, li korek, li satisfer bann kriter de la sharia, pena okenn problem. Tiatia pe diboute, poupa pe diboute, kalou pe diboute, vwazin pe diboute, pe inport kisannla pe dibout temwin, li pa enn kestion akoz pe bizin fer li plezir pou li dibout temwin. Parski so nom pou dan kontra nika, apre dan masjid, an lor plin mikro, pou dir devan le de temwin, entel, entel, li pou santi li fier. Non. Kontra nika, se lalwa Allah. Alor, nika nou selebre li kouma Allah e so Rasoul finn preskrir. Nou pa fer plezir dimoun. Alor, pe inport kisannla ki debout temwin, sa de temwin la, pou zot kapav dibout kom enn temwin dan enn nika, fodre ki zot ena le kalite swivan. Nimero 1, nimero 1, li bizin mizilman. Setadir, enn Kadiani pa dibout temwin. Ou mamou Kadiani, ou mama fer li plezir parski tiatia inn dibout temwin. Me mo frer pou dibout temwin, ki li ete, Kadiani, out. Kafir pa dibout temwin dan nou nika, pe inport sa li ete. Nimero 2, li bizin enn misie. Li bizin enn misie. Malgre ki sertin oulama finn permet bann madam osi dibout temwin dan nika, kontra nika, me selman, de preferans, li bizin enn misie. Nimero 3, li finn atenn laz de matirite, setadir piberte. Laz de piberte, enn garson, linn atenn laz de piberte, setadir li finn vinn baligh. Nimero 4, li pa fou, setadir li enn dimoun ki sin despri. Nimero 5, li enn personn ki ena din dan li. Li dindari, kouma nou dir. Li pa enn fasik, li pa enn perver. Kler? Tan kapav, nou lans enn lapel a bann papa e a bann mama, e a bann tifi e a bann garson. To pe marye, o mo tifi, to pe marye, o mo garson, e sirtou mo tifi. O mo ser, to pe marye, fer de sort ki to nikah vinn enn nikah ki'nn preskrir par Allah subhanahu wa ta'ala. Taler la nou'nn tande, selwi ki pa fer namaz 8 er, li pa gagn drwa dibout temwin. Alor, kan to swazir temwin pou to nikah, nikah se satisfaksion Allah, pou al satisfer dan halal, alor mem temwin, kan deboute, swazir enn dimoun ki ena din dan li. Pou ena barakat dan to nikah, e inshallah, to pe satisfer Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li enn personn ki ena din dan li. Evit bann dimoun, evit bann fimer sigaret. Li mamou, li kalou, li poupa, li kouzin, evit bann fimer sigaret. Evit bann ki raz labarb. Kler, nou pa pe dir enn dimoun ki raz labarb, kan li dibout temwin, nika la pa konte. Non, nika la pou konte. Selman enn lakinn, enn mankman dan to nika. Alor, rod bann dimoun, parski se lalwa Allah sa. Se lalwa Allah ki nou pe exekite la. Alor, exekit li pou ena plezir, satisfaksion total d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li enn dimoun ki ena din, e dernie kondision ki bann oulama finn mete, li enn personn ki pa oubliye vit. Setadir, ou pa pran enn dimoun ki ena Alzheimer, ou pran li, ou fer li vinn dibout temwin dan nika. Li ena maladi bliye li. Swa li ena Alzheimer, swa li ena bann maladi bliye. Li, zordi li debout temwin, demin pe demann li, be met to signatir lor sa form nika la, bizin al depoz sa MYF, MFC, Muslim Family Council. Dir, non, mo pa pe rapel mo dibout temwin. Alor, pran enn dimoun ki li pa oubliye. Parski temwagnaz dan nika, li inportan pou ena so itilite apre kan ena bann kes de talak, mahar, et cetera, et cetera. Alor, sa se kondision. Nou redir li, li enn mizilman, li enn misie, li finn atenn laz de piberte, li pa fou, li sin despri, li enn dimoun ki ena din, e siziem, li enn dimoun ki napa oubliye vit. E nou gagn drwa osi pran enn mie, enn gounga, kom temwin dan nika, si li konn explik li atraver bann sign, bann langaz de sign, ouswa bann lezot mwayin, nou gagn drwa pran li. E donk sa, an se ki konsern kisannla ki debout temwin dan nika. E eski temwagnaz enn madam aksepte? Kouma nou finn dir ou, sertin oulama finn dir, wi, aksepte. E eski nou gagn drwa pran kafir kom temwin dan mo nika? Non. Kafir, li pena adala dan li. Li pa enn dimoun ki zis, li pa gagn drwa dibout temwin pou nou, mem li kapav enn intelektiel. E an se ki konsern nika enn tifi, nou dir zwiv ouswa kretienn, kouma nou apel zot. Alor, eski, kisannla ki dibout temwin dan nika d'enn kitabiya? Alor, kan enn mizilman, kan li marye avek enn kitabiya, kan enn garson pe marye avek enn tifi zwiv ouswa kretienn, sa osi li napa valid. Kanta enn mizilman marye avek enn kitabiya, sa osi li pa valid, exsepte sou temwagnaz de de mizilman zis. Setadir, mem dan kitabiya, si nou pe pran enn madam kitabiya, bann ahlul kitab, bann zan di liv, dan sa ka la osi, se de mizilman mem ki debout kom temwin, bazan lor lopinion ki pli korek. Kestion nimero 11, ki manier, assalamu alaikum. Pli tigit nou lir trwa ayat dan namaz? Setadir, konbien nou lir dan namaz? Dan swalat, konbien nou lir? Ki kantite nou lir? Pli tigit trwa ayat? Mo pou dir ou listwar trwa ayat kot sorti avan nou reponn a sa kestion. Listwar trwa ayat, dan sertin mazhab, mo pa kone si pa imam de sa mazhab la, li ki finn dir sa, oubien bann apre ki finn vinn dan mazhab la, zot finn amenn sa kom enn kiksoz dan din Allah, ouswa kom enn regleman de la swalat. Zot dir ou, ou pa gagn drwa lir mwins ki trwa ayat. Par exanp, si enn dimoun dir, "Qul ya ayyuhal kafirun", Allahu Akbar, pa gagn drwa. To oblize lir, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'bud." Si to ena pou lir, to bizin lir sa kad la, sa kantite la. Bazan lor ki? Bazan lor pli tipti soura dan Koran. Pli tipti soura dan Koran, se soura Al-Kawthar. Konbien ayat ena? "Inna a'taynaka al-kawthar. Fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar." Trwa ayat. Sa mem pli tipti soura dan Koran. Zot dir ou, be, ou bizin lir sa kantite la. Parski pli tipti dan soura dan Koran, ena trwa ayat. Kisannla dir sa? Wi, li napa korek. Li napa korek. Enn dimoun dir, "Inna a'taynakal kawthar", fatige de Allahu Akbar, roukou. Non, li pa zoli ditou, li pa zoli. Parski sunna, parmi bann sunna, lektir dan lasalat, kouma bann oulama dir, se kan nou lir enn soura, nou lir li o konple. Dan enn raka, nou lir enn soura o konple, dan deziem raka, nou lir enn long soura. Sa se sunna. E li pa tro rekomande, nou lir, nou kas-kase, nou lir. Li pa tro rekomande. Me selman, li pa enn problem. Pourvi nou lir enn kantite. Me sunna, sunna, nou lir enn soura o konple. Sipa nou lir Sabbihisma rabbikal a'la ziska so lafin, Hal ataka hadithul ghashiya ziska so lafin, dan deziem rakat, e ainsi de suite. Inna a'taynakal kawthar dan premie rakat, dan deziem rakat, mo lir Qul a'udhu birabbil falaq. Dan sa fason la. Mo pa lir Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, Allahu Akbar, waladdallin. Answit mo kontigne, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Mo koumans mo fer khatmul Quran. Li pa zoli ditou sa. Alor, me selman, pena okenn plas ki dir oblize minimem bizin lir trwa ayat pli tigit. Pa existe sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma li raporte par Abu Saïd, li dir, "Umirna", nou finn et ordone pou lir louvertir di liv, soura Al-Fatiha, e seki fasil a nou. Setadir, apre soura Al-Fatiha, nou fer amin, nou dir, "Oh Allah aksepte", nou lir seki fasil pou nou. Lir kantite ki ou kapav. E kan ou pe lir soura, salat individiel, lir kantite ki ou kapav, e si ou kapav lir pli boukou ki ou kapav, ou lir. Eksepte si ou enn imam, la ou bizin pran an konsiderasion oulama ki ena deryer ou, bann ma'moum ki ena deryer ou. Me ou pa lir Inna a'taynakal kawthar, ou fer roukou, ou leve, apre dan deziem rakat, ou kontign soura Al-Kawthar. Li pa zoli ditou sa. Alor, Leprofet pe dir, kouma Abu Saïd raporte, li dir, nou finn et ordone pou lir soura Fatiha, e seki fasil apre soura Fatiha. Dapre sa hadis la, nou trouv ki apre lektir de soura Fatiha, nou lir enn soura ou enn parti d'enn soura ki fasil a nou. Setadir, kan nou dir enn parti d'enn soura, ou pa kas Qul huwallahu ahad an de, ou pa kas Alam tara an de. Setadir, lir, kan isi, sirtou bann long soura. Enn long soura, ou kapav kas li an de, malgre ki li pa tro rekomande osi. Par exanp, enn dimoun pe lir soura Saf, si dan premie rakat, li kapav lir li o konple, li lir li o konple. Answit, dan deziem rakat, li kontign apre, li lir soura Jummah ki vinn apre. E Koran, kan nou lir, nou lir li dan sa lord la, pli, li meyer. Setadir, nou lir dan lord ki li ete dan Mushaf. Nou lir Baqara, answit Ali Imran, answit Nisa, Maida, An'am, Tawba, li desann, li ale koumsa, Nas e dernie. Nou pa pran Nas, answit nou al lir Baqara. Alor, li vre, e ena parol de Ibn Mas'ud osi lor la. Alor, nou pa lir Koran an lanver, malgre ki sertin oulama inn permet li. Me ena parol de Ibn Mas'ud, li dir, selwi ki lir Koran an lanver, so leker anba lao, sa dimoun la. So leker anba lao, setadir, dan premie rakat, Allahu Akbar, waladdallin, Qul a'udhu birabbin nas. Dan premie rakat la, be dan deziem rakat ki ou pou lir? Li pou oblize lir par deryer. Alor, kan nou lir Koran dan salat, li rekomande nou lir li dan lord ki li ete, klasifikasion ki li ete dan Mushaf. Alor, nou lir enn parti ki fasil apre soura Al-Fatiha. Leprofet pa finn met enn kantite ki oblize lir. Li pa finn mete. Eksepte dan sertin salat, par exanp, dan salat Fajr, vandredi, li dir nou lir soura As-Sajda, e dan deziem, lir Insan, e nou ti koze lor la semenn pase. Alor, nou oblize lir sa kantite la. Kler, si nou pe aplik sa sunnat la. Par exanp, dan sunnat Maghrib, li dir nou dan premie rakat, lir Qul ya ayyuhal kafirun, dan deziem rakat, Qul huwallahu ahad. Ou pa kapav lir Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, Allahu Akbar. Non, oblize lir soura la o konple, dan sa fason la. Alor, normalman, pena okenn obligasion. Nou lir seki fasil, nou lir enn soura e ou enn parti d'enn soura, seki fasil a nou. Leprofet pa finn met enn kantite ki oblize lir, me finn les li zeneral afin ki sa pa vinn enn difikilte lor so ummat. E pou sa pa vinn enn difikilte lor so ummat. Me meyer nou fer enn long lektir, sa li bon. Kone, meyer nou fer enn long lektir, e sirtou si nou pe fer salat individielman, me pa salat an jamaat. Kan nou fer salat an jamaat, nou bizin pran kont bann vie, bann madam, bann zanfan. Sirtou si nou pe tann bann zanfan plore, alor, tan kapav, nou rakoursi nou namaz, nou lir enn lektir ki, kouma nou dir, lozik, ki ase rezonab. E Rasoulullah ti pe aplik sa sunna la kan li ti pe tann bann zanfan plore, li ti pe rakoursi so salat dan lektir e dan prolongasion de bann postir, afin ki sa mama la, li retourn ver so zanfan pli vit kapav pou montre pitie, mizerikord, konpasion ki nou bizin ena antan ki imam. Alor, nou lir long lektir, sa ki rekomande. Kler, nou lir long lektir, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, meyer salat, se salat ki so debout, so qunut, so qiyam li long. Kouma enn qiyam kapav vinn long? Waladdallin, Allahu Akbar? Non, waladdallin, nou lir enn soura ki ase long. Kler? E Leprofet dir, afdalu as-salat, tul al-qiyam, meyer salat, se seki so finn debout longman. Kestion nimero 12 e dernie kestion. Assalamu alaykoum. Aste enn terin, enn pri, e deklar li mwins ki pri ki finn peye lor papie, pou pey mwins tax, eski li permisib? Aste enn terin, par exanp, terin la so pri 1.5 milion. Alor sa ant laster e levander. Setadir laster, li donn levander 1.5 milion. Me selman lor papie, pou deklare konbien inn vande, met 1 milion pou pey mwins tax opre di gouvernman. Eski li permisib oubien non? Nou tou kapav dir, we, be gouvernman, et cetera, et cetera. Ekout bann oulama ki dir. Sheikh Muqbil Al-Wadi, li dir, gran savan de Yemen, ladwann e tax, Lislam pa permet sa. Setadir, ena tax. Sistem tax, li enn sistem anti-islamik. Dan enn pei islamik, pena tax. Kler? Bann ki aplik lasharia, pena tax. Parski se pran kas dimoun dan enn fason ki pa korek, enn fason ilezitim. Alor, tax, se enn kiksoz ki pa permisib dan Lislam, sa, lareg zeneral. Sheikh Suleiman Al-Ruhaili ti et kestione konsernan deklar enn pri mwins ki lor resi, afin ki nou pey mwins tax. Deklar enn pri mwins lor resi pou pey mwins tax. Alor, li dir, kom rezime de so repons, li dir, vre mo ki bizin servi, se eski gagn drwa koz manti lor pri? Setadir, sa kestion la, vre fason poze, bizin poz koumsa. Eski gagn drwa koz manti lor pri? Setadir, pey enn pri e lor papie met enn lot pri. Eski gagn drwa koz manti? Alor, par exanp, enn pri 10 000 e met mwins ki sa. Ouswa enn, kouma nou dir, 1.5 milion, inn vann terin la, lor papie met 1 milion pou pey mwins tax. Alor, vre mo, kouma li dir, bizin dimande, eski gagn drwa koz manti lor pri? Alor, Sheikh Ruhaili, li dir, li haram, pa gagn drwa koz manti, se enn mansonz. Sheikh Saad Al-Thisi, li dir, mansonz, enn kiksoz ki haram dan Lislam. Allah finn ordonn nou pou koz laverite, mem si li kont nou. E kikonk li veridik, Allah pou dedomaz li. Kler? Allah pou dedomaz li e li pa permisib pou nou koz manti dan sa fason la. Setadir nou pey enn pri, me selman lor papie nou met enn lot pri, li pa korek. E mem si li interdi par lasharia, setadir pey tax, enn kiksoz ki interdi par lasharia, li obligatwar pou enn personn li konform a so din e li konform a lalwa, li pa koz manti. Alor, vwala, sa se nou dernie kestion pou seswar. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li donn nou lakonpreansion de seki nou finn ekoute, li dekoul li dan nou leker, e nou espere ki bann kestion ki nou finn reponn seswar, alor zot finn gagn satisfaksion a lalimier di Koran, Sunna e parol de bann oulama de Lislam. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, li gard nou lor ledrwa semin, e touletan li fer nou retourn a bann zan de lakonesans, bann oulama, bann skoler, bann ziris, bann savan de Lislam, pou nou gagn repons a nou bann kestion, e non pli nou baz lor nou lozik, lor nou lespri, ouswa lor nou prop konpreansion, lor nou prop dediksion depi Koran e Sunna. Parski konbien dimoun fer sa lapel la, dan nou pei fer sa lapel la, ki ou bizin kas latet a alim, trap Koran, trap Sunna, ou ena lespri, ou ena lintelizans, ou ena lozik, alor rezone oumem, se enn erer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Kan to pa kone, pa net al trap Koran, al trap Sunna par twa, net al demann bann ki ena konesans. Demann bann ki ena konesans. Alor, pa viol bann prinsip, pa deklar tro alim, kan nou konn enn tigit Koran, nou konn enn tigit Sunna. Alor, nou, bann ki angaze dan lakonesans, nou pa reponn bann kestion brit brit. Tou bann kestion ki nou gagne, ena enn board, nou met bann kestion dan board la. Board etidie li, partaz bann kestion la, sakenn li gagn dosie pou al travay lor la, an retournan ver bann savan. Alor, si kikenn demande e li bon, nou klarifie sa pwin la avan nou ale. Enn kestion ki mwa mo poze e mo reponn. Ki diferans ena ant instans board Ifta Al-Huda wan Nour e bann lezot instans? Nou koz pou nou. Ki diferans ena? Ladiferans ki ena, ouswa nou bann prinsip, nimero 1, nou akeyir bann kestion. Nou ena enn nimero portab ki nou finn mete a ladispozision de bann frer e bann ser. Kestion la, li vinn lor sa nimero la. Sa dimoun ki li responsab resevwar sa kestion la, li pran sa bann kestion la, li rasanble li, li met li dan enn dosie e li diviz li o kantite manm ki ena lor board Ifta Al-Huda wan Nour, e li partaz sa bann kestion la. Sakenn li gagn enn volim de kestion, li gagn enn lo de kestion pou li al travay. Answit, kan li gagn sa kestion la, alor li retourn ver bann liv fiqh, aqida, e ainsi de suite. Li al trouv repons de sa bann kestion la a lalimier de bann hadis e Koran e explikasion de bann oulama. E tou bann kestion ki kontanporenn, ki demann pou konsilte enn oulama, nou refer li a enn alim e li etidie kestion la e li reponn lor sa kestion la. Alor, dan sa fason la ki nou panse, nou pa pran kestion, nou met la, answit nou met devan nou, nou get kestion la, nou reponn seki vinn dan latet. Nou pa fer sa erer la, parski ena enn kestion de paradi, de lanfer dan sa kestion. Vwala kouma board Ifta Al-Huda wan Nour li fonksione. Ena bann frer ki moderate, zot la, zot supervise bann kestion, bann repons, revize, e ou trouve ena fwa, ena kestion, li vinn enn mwa de sela, reponn li enn mwa apre, kifer, parski kan nou gagn bann repons, sertenn repons, nou pa satisfe avek repons la, nou trouve non, li pa koumsa, nou refer li a board, board retravay lor la, li, kouma nou dir, oriant bann kestion la ver bann instans ki bizin, ver bann pli gran savan de Lislam, e dan sa fason la, koumsa kan nou met repons la devan bann frer e devan bann ser, kestion la nou sir e sertin, se enn kestion ki nou konvink ladan, e li koumsa, li dan sa fason. Vwala inpe kouma Ifta Board, Ifta Al-Huda wan Nour, li fonksione. Alhamdulillah, nou ena enn panel de bann gradie depi diferan fakilte, depi Liniversite Islamik de Madina, ki travay lor sa board la, e nou travay dan sa fason la, bazan lor sa bann prinsip ki finn etabli la. Vwala, nou retrouv zot lasemenn prosenn, inshallah. Si ena nesesite met enn sesion de kestion-repons merkredi, si ena nesesite fer li, nou pou fer li, li depann konbien kestion ena dan, kouma nou dir, lor kont. Alor, si ena nesesite fer li, nou pou fer li. Sinon, nou retrouv zot samdi, inshallah, e pou enn lot sesion de kestion-repons. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.